Kita beralih ke Bandung, pemirsa. Kawah Ratu Gunung Tangkupan Perahu Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat kembali meletus. Letusan kali ini menyerupakan letusan ketiga dalam 3 hari terakhir dengan durasi letusan yang cukup panjang dan bahkan menyemburkan abu vulkanik yang cukup besar pula. Letusan ketiga ini terjadi pada Senin pagi, tepatnya pada pukul 7:02 waktu Indonesia Barat dengan durasi letusan yang lebih panjang dari letusan pertama dan kedua, yaitu sekitar 16 menit. Letusan ini juga menyebabkan semburan abu vulkanik yang cukup besar sepanjang 300 meter ke udara. Letusan terjadi pada lubang yang sama dengan diameter 5-6 meter yang berada di tengah Kawah Ratu. Kawah Gunung Tangkupan Perahu sebelumnya meletus pada hari Sabtu dan Minggu hingga terjadi tremor. Setelah dideteksi, letusan Kawah Gunung Tangkupan Perahu menyemburkan gas yang berbahaya bagi manusia. Langsung pas kawahnya, terus